Kenapa ini bang? Muntah darah terus ya pak. Di USG di ronsen hasilnya nggak ada apa-apa, katanya cuma sakit. Darah kayak begini ya? Itu yang baru 2 minggu kemarin. Nggak kenapa-napa, tiba-tiba langsung batuk, terus langsung muntah. Mohon kesembuhan sama Allah ya. Kamu yang buat muntah darah ya? Ya. Kamu kan kiriman kan? Kiriman kan? Iya, Kamu yang di dada ya? iya. Biarkan saya yang menjaga dia. Kamu boleh melihat dia. Tengok dia penyakitan diserang kamu. Dia sampai muntah darah. Emang bisa kamu jaga? Enggak kan? Saya yang menjaga dia. Dia muntah darah? Saya juga yang melindungi dia dari rumah itu. Itu muntah darah kenapa itu? Dikirim orang? Iya. Dia tidak kuat. Oh, kiriman orang itu ya? Ya udah. Panggil saya emak. Oh, Mak. Emak sepuh. Emak sepuh. Iya, saya sudah hidup. Saya sudah mendampingi keluarganya dari lama. Di luhur ya? Ya, Tapi serangan itu, santetnya nggak bisa kamu halangi. tidak bisa. Rumah itu Banyak dari kirimannya banyak penghuninya ya? sangat banyak. Iya. Tidak terhitung. Mana Nok, dadamu Nok? Plong. Pundakmu ini sebelah kiri. Udah enak kepala. Cerah kan? Nah. Kenapa ini bang? Muntah darah terus ya pak. Udah berapa hari? Dulu itu bulan September tahun lalu kemarin kan muntah darah. Terus pergi ke rumah sakit, 3 hari rumah sakit, pulang. Tapi di USG di ronsen hasilnya nggak ada apa-apa, katanya cuma asam lambung atau apa katanya. Darah kayak begini ya? Itu yang baru 2 minggu kemarin itu. Udah Dia sakitnya mendadak, Pak. Padahal nggak kenapa-napa, tiba-tiba langsung batuk, terus langsung muntah. langsung muntah ya? Coba nanti kita ya. Mohon kesembuhan sama Allah ya. Kamu ada yang nyuruh? Ya, saya nggak mau nyakitin kok. Saya walaupun kamu disuruh orang, saya nggak mau nyakitin. Kamu disuruh ya? Oh, ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Siapa kamu? Disuruh ya? Ya, disuruh. Oh, kamu yang buat muntah darah ya? Ya. Kamu kan kiriman kan? Kiriman kan? Iya. Rumah itu nggak bagus. Oh, rumah itu nggak bagus. Iya. Oh, kamu yang di dada ya? Iya. Kamu udah Islam belum? Saya bisa baca Al-Quran. Oh, kamu jadi muslim ya? Coba sadat. Saya tahu. Coba sadat. Kemarin saya berobat. Kemana? Saya baca syahadat loh. Di mana? Di mana kamu Di berobat? sana. Oh, ada berobat lagi ya? Iya. Terus? Saya berobat. Saya yang baca syahadat. Hmm. Saya yang sholat. Saya yang menyembuhkan anak ini. Saya. Coba kamu syahadat dulu. Asyhadu. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Oh. Tapi saya yang menyembuhkan anak ini. Ya sembuhkan dengan
dengan izin Allah, bukan kamu. Semua karena Allah. Itu betul. Ya kan? Semua karena Allah kan? Ya kan? Saya udah capek. Tapi kenapa? Setiap saya sholat, dia bilang nggak usah. Setiap saya mau sholat, dia bilang dia ngantuk. Sampai saya nggak mau sholat. Tapi saya nggak mau pergi di sini. Kamu mau saya antar kemana nanti? Saya yang jaga anak ini. Nggak boleh gitu. Kamu dari Islam loh. Saya yang jaga anak ini. Ada yang jaga Allah, yang jaga kita. Paham? Ada Allah, kamu Muslim. Anak ini lemah. Iya, nanti saya nasihatin Saya ya. yang jaga. Kalau dia tidak dijaga, dia akan terpengaruh. Ya udah, nanti kamu saya bimbing anak ini supaya ada Allah yang menjaga dia sholat berselawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Seperti kamu juga sudah Muslim, kamu jadi Muslim. Biarkan saya yang menjaga dia. Kamu boleh melihat dia. Tengok dia penyakitan diserang kamu. Dia sampai muntah darah. Emang bisa kamu jaga? Enggak kan? Saya yang menjaga dia. Dia muntah darah? Saya juga yang melindungi dia dari rumah itu. Itu muntah darah kenapa itu? Karena rumah itu Dikirim orang? Iya. dia tidak kuat. Oh, kiriman orang itu ya? Ya udah, nanti kamu keluar dari ini, kamu boleh melihat dia malam Jumat ataupun apa, tapi jangan masuk lagi. Saya sering melihat dia. Iya, tapi jangan Dia masuk juga lah. sering melihat saya. Tapi jangan masuk ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahumma in kana bainana wa baina al-jinni wasyayatin wa Pergilah. ومن هذه سنعة نبتله بكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحرر جسدنا هذا من يجعل ما كان أو مع الجن والشيطان. Ya Allah, putuskanlah kata-kata baik mereka perjanjian ya Allah, antara dukun santet, antara khadam leluhurnya ya Allah, antara penjaga rumahnya ya Allah, antara penjaga badannya ya Allah, putuskan ikatan baik semua ya Allah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina 'ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina 'ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina 'ahadtum minal musyrikin. Kamu sudah punya nama belum? Tidak. Saya kasih nama bagus mau? Tidak, panggil saya Emak. Oh, Mak. Mak. Terus, Mak nanti saya antar ya. Emak sepuh. Mak sepuh. Iya. Kamu penghuni rumah situ ya? Iya. Oh, itu kiriman juga ya yang lainnya? Iya. Usia Mak udah berapa tahun sebelum anak ini lahir? Mak udah hidup? Iya. Berapa Saya tahun? sudah hidup. Saya sudah mendampingi keluarganya dari lama. Oh, kamu jadi leluhur ya? Ya. Tapi serangan itu, santetnya nggak bisa kamu halangi? Tidak bisa. Saya hanya bisa mencegah dia dari perbuatan yang tidak buruk, Masya Allah. yang buruk, Masya yang Allah. tidak saya sukai. Masya Allah, berarti kamu Dari mau- laki-laki yang saya tidak suka. Masya Allah, Masya Allah. Saya hanya melindunginya. Oh. Saya tidak berniat menyakiti. Iya. Tapi itu muntah darah, kenapa gak bisa dilindungi? Makanya sadari bahwa Allah itu ada ya, yang melindungi kita ya. Ya, ada Allah ya. Buang Mak siapa? Saya ada namanya lah. Mak Maimunah mau? Tidak. Gak mau ada nama. Terus Saya sesepuh. Oh. Panggil mak saya sepuh. Mak sepuh. Mak sepuh. Oh ya udah. Mak sepuh terus. Saya sering memberi mimpi di anak ini. Mimpi apa? Saya sudah memberitahu. Bahwa serangan ada gitu. Iya, dia akan sakit umur 25 tahun. Saya sudah beritahu. Oh. Tapi saya tidak bisa menolong. Ya tuh. Saya hanya bisa menolong Jadi lewat sekarang- mimpi. Gini Mak sepuh. Sekarang Mak udah ada Allah kan? Iya. Udah ada Allah yang melindungi kita Iya. kan? Iya. Nah, Iya. Mak juga Muslim. Ternyata jadi Muslim sebelumnya. Ya, Iya. ada Allah. Iya. Nanti saya bimbing dia ya Mak ya, supaya rajin sholat ya Mak ya. Mak sepuh ya. Dia bilang tidak usah sholat. Oh,
Iya. Iya, Oh. anak ini malas sholat. Iya. Padahal Iya. mama udah bisikin sholat. Iya, sholat. Masya Setiap Allah. ada azan, sholat. Masya Allah. Tapi selalu dia bilang tidak ada sholat. Masya Allah, mak. Jin yang mulia kau, mak. Semoga engkau lebih soleha lagi, mak ya. Tapi jangan masuk lagi, mak ya. Biar saya Ya, bersihkan dia cantik. melindungi dia. Iya. Mak kan tadi udah minta di danau. Tidak, yang buruk ini di danau. Oh, Saya mau di masjid. di masjid Saya mana, mau mak? di rumah Allah yang besar. Yang besar itu? Iya, besar. Yang warna putih itu? Iya. Tidak ada jendela. Iya, betul. Rumahnya besar. Besar ya? Iya. Allah, Pak. Dengan keramik yang Iya. besar. Udah, nanti mama saya antar ke sana, mak ya. Saya mau terpisah dengan Iya. mereka. Iya. Saya tidak mau bersatu dengan Iya. mereka. Sekarang terus. Dapat terus. Allah. Dah. Alhamdulillah dari syaitan rajim. Musamajid bisri Allah asabdil inna Allah asabdil inna Allah asabdil inna Allah asabdil inna Allah yusri wa yusri Allah. Terus. Rumah itu Banyak dari kirimannya, banyak penghuninya ya. sangat banyak. Ya, Tidak terhitung. berarti Bahkan setiap kita melangkah, ada kita akan bersentuhan dengan mereka. bangsa jin juga ya. Iya, mereka seperti saya. Oh iya, tahu lah. Bangsa jin. Mereka punya anak, Iya. bahkan mereka melahirkan di sana. Oh, di rumah itu ya. Iya, Bangsa nenek kan, Iya. bangsa emak kan kalau melahirkan kan ribuan kan. iya, tidak terhitung. Bahkan ketika saya berjalan pun, Bersentuhan gitu. iya, Semakin itu ramai ya banyak ya. itu anaknya saya tendang-tendang. Hmm. Saya melindungi anak ini Oh. supaya dia tidak tersenggol. Dengan makhluk nenek ya. Iya, tapi anak ini sangat lemah. Oh. Dia rapuh. Karena nggak mau sholat, nenek suruh sholat nggak mau dia, nenek bisikin sholat nggak Dia mau dia sholat. terlalu kalut dalam kesedihan. Oh, Anak ini terlalu kalut dalam kesedihan. iya. Setiap dia punya masalah, Hmm. dia sedih. Oh, Iya, nggak mau berserah diri pada Allah ya. tidak. Itulah bodohnya Dia, dia ya. iya, dia menyalahkan Allah. Dia Hmm. bilang kenapa Allah tidak adil. Padahal banyak yang lebih berdosa daripada dia, tapi hidupnya lebih baik. Iya Tapi ya. kenapa anak ini menderita? Bahkan dia mengajak suaminya menderita. Oh, ya udah nanti saya sampaikan semua ya. Iya, Saya nasihatin ya. iya, Nenek janji jangan masuk lagi ya. iya, Nanti saya nasihatin mereka keluar dari rumah itu aja ya. iya, Karena banyak kiriman santet, banyak komuninya ya. iya, Nenek keluar dari sini ke masjid Riyad saya. iya. Dan Yang di sana kan? Iya, Di Batu banyak- Aji. Betul. Iya.